Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorír mor muhtaram báiyain, mor Rohingya maa boinain, baf báiyain ókkol, añára ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli acá gorí, alhamdulillah. Yar baade zetukkún báiyain boinain social media maze aiyóre hóbora hóbori tuló, hóbora hóbori só, fúno, bekkúnolloi mukhatib. Zará hókor zomator supporter ókkol asó mor báiyain, hás gorí onoráttu wokto ibá loiyóre beci úciyaror sáte onoráttu ham gorá foribó. Beci hoilé beci úciyar. Bana muúmikká suk rakíle noóibo, dendhekká, bandhekká, fissá uddú añáráttu nozor raká foribó. Zará hókor zomator supporter ókkol asó mor báiyain, onoráre hoiddí. Support nogoródde hítararé Allaye hedayet gorók, hítararé gali nodiba. Allaye ítararé hedayet gorók, hókor zomate, hókor zomator fúañti ítara left goríyore ham goré fán. Ar zodi ítaralloi milto mone nohoileyó, ítarar honókkan hélaf awaz node fán, wokto ibá loi. Añára ítarallá dua goijjóm, Allaye ítararé hedayet gorók. Ar zedún hókor zomator fúañti mili zuliyore ham gorér, oinno zomat óileyó, ítaralloi añára dua goijjóm. Ítara dilor maze mone noraikkum de, ítara age en goijjíl, en goijjíl, en goijjíl, añára híkka noraikkum, añára híkka nozaiyum. Mone hoilé taráttu hókor zomat loi nomilok goi. Tará Arkan tulami zodi, ar Dháka tulami zodi, tará Mog bagir loi, ducmon loi fight goródde óile, ítaralloi añára dua goijjóm. Ítararé añára support goijjóm. Ítararé añára matá uore loiyum. Kiyólla ítara hókolla loródde, ducmon loi loródde tolla. Háli ekkán, Allaye ítararé hedayet gorók, nizor báiyaindór loi mukabela nogoríbolla, nizor báiyaindóre nomaribólla. Yián tarallá nosiyot. Yar baade ziyán hoibólla asé, yián uore aiyí mor báiyain. Hálotor uore. Mui ezzone dehá modde no, fura Rohingya koum dehór. Hoóñkkar háwa hoóñkka firi zargói. Hálot hoóñkkattu hoóñkka abuháwa firi zargói, dehór onora. Militari zalem ókkol beci, beci deri óite Rohingyare zulum gorí aiccé dé, oinno koumore zulum gorí aiccé dé, e militari zalem. Íinore Arkanottu duñrai, oinno oinno zagattu duñrai. Zará duñraiyé, ítarar uore ehón duniyaiye bodnozor diyé. Kiyólla híine insaniyotor hélaf zulum goijjé, ítara ekkán erada raikké dé ki, Rohingya ibá musolman dé, añára ítarare duniyaittú fúrai felaiyum, añára ziyán goittó sai yíano goijjum. Ítarar ek nombor target dé foila cúrur maze Rohingyare fúrai felon. Hé mozin ítara yar age yó goijjé ham, ehóno gorér. Militarir fúañti mili yó Rohingyare zulum goijjé, ehón tará nize bazi, militari sára, Mog bagi ókkole Rohingyare zulum gorédde yían duniyaiye tháar faiyé, duniyair muúntu uçí aigiyé, tará házar luwaileyó, lekin Allaye hoódde sobor gor, hókkore honódin cúpai nofaribí. Te Mog bagi ókkole zulum gorédde híin, ziyata ziyata manúic ókkol zogora dedde híin, video zoriya uçí aiccé dé tolla, aijja 45 right óite, ICC óite, IIMM óite, duniyair torfóttu hítarar uore mani pressure foijjé, pressure foriyóre fúañti fúañti ítara ki gorér, ki nogorér, iíno ítara mani subut ókkol ítara ekkathá gorér. Manáttu beci deri noóite Mog bagi ókkolor uore yó genocide or moór foribó hañsáiye. Toi étolla nizor koumor zin hókkor zomator supporter asó, ó báiyain, onorálloi mukhateb. Onorá hás gorí hókkor zomate marok, hókkor zomate marok, hókkor zomator honó video clip, honó audio clip onorá social media maze no aníba. Añí abbar hoóir, fura Rohingya koume buzí farban. Hókkor zomator tuñí support goror bála hotá, modot goror bála hotá, jane male dor bála hotá, diya yó foribó añáráttu. Lekin hókkor zomate iín maijjé diya, iín haitté diya, iín militari zogora diyé diya, giya Mog bagi maijjé dé, endilla zodi video clip tuáñra subutor sáñte eçé online or maze onorá tulódde óile bazi ókkol, tuñí manáttu hókkor zomatolla bálai goródde no, hókkor zomator support goródde no, tuñí ducmoni goródde no. Kiyólla hálot, hálot dehór, hálot dehór onorá. Étolla hoóidde hókkor zomator honó video clip, honó audio clip onorá social media maze no aníba, hás gorí online maze no aníba. Online maze no aníba bazi ókkol, zodi tuñí hókkor zomator support goródde óile. Ducmon ókkole hádor dile hoibó, hókkor zomat buli hoór ítara, ítara lorai goródde añára no kiyá dekír. Íba no kiyá dekír hoónor fisé ekkán dhoóñr motolob asé. Yián ki zano né? Zehón, ehón zennán Mog bagir uore foijjé yián. Mog bagiye hoógga video clip neelai diyé dé ítara zogora diyé dé maincóre. Buijjó né? Yiánor zoriya aijja tarár uore hoddúr pressure foijjé, fura duniyaiye tarár uzu nozor diyé, pressure diyé. Dehón né? Ítara Mog bagi ki gorér, ki no gorér, iín bekkún tará subut zoma gorí, ítara zeddúr hosúri goijjé, dúr sáza dibo, war crime. Tóile héndilla zodi onorá ARSA r supporter kuwalaire zodi ARSA r video clip hók hók, ARSA ye maijjé dé endilla ók, onorá zodi video clip eçé ano, híinore edit goríyore public banai felaibó. Edit gorí iín public ókkol, iín public ókkol, ítara maijjé dé. Rohingyar party ókkol maijjé dé, en hoiyóre Rohingyare de asé, Allah no gorók. terrorist mor fori zaiboi. Etolla hoidde Allah yían hefazot goró, bazi ókkol, añáttu zubanor maze loitou dor lager, Allah no gorók. Terrorist mor añárar hókkor jamator uore no forban, endilla gorí, endilla uciyari sáñte onoráttu ham gorá foribó. Añí yar age hoi onoráttu muúmika ek bana, tuñí jozbator maze aiyóre tuñí ham goríba de yían uzu no saiyó, jozbar maze no aiccó. Dendhekkiya, bandhekkiya, hássa ficcá uddúa. Tuñí goríba de yíanor zoriya tuáñr faida hoddúr óibo, nuksan óibo, nuksan hoddúr óibo, tuáñr jamator faida hoddúr óibo, nuksan hoddúr óibo, iín bekkún kiyal gorí onoráttu hoó buli hoiyó, gorá buli goijjó. Uciyar, muúmika, hókkor jamate ze honó video clip, audio clip onorá social media maze no aníba. Maincóttu fúnibálla zorurot no. Añára maincóre deháibálla zorurot no. Rohingya koumottú maincóre yían añára en goijjí de yían hoiyóre duniyar mottú fokór goríbar zorurot no. Ibá fokór gorí de ottó no. Etolla hoóidde mor báiyain, ducmone házar dile hoibó. Munafek ókkole házar dile goríbo. Tuáñra marar foto hoi giya, hoi na, ene biccác no zai. No zagói tuñí biccác goríbolla honó zorurot nai. Lekin Allaye tuáñre hedayet goró. Dekór, fúnor. Ducmon ókkolor midiyattú uçí aiyédde. Ducmon ókkolor midiyattú uçí aiyédde, hás gorí Borma midiyattú uçí aiyédde, ARSA ki no goré, ki no goré, Arkan zobinor maze onorá oinno oinno midiyattú fúnor. Tuáñra Rohingyar midiyattú hoibar zorurot no. Otóco bái, iín bekkín Allar torfóttu óiye de, añára iín Allaye nosrot goijjé de en hoó. Acá goijjí, acá gorír fura Rohingya koume buzí faijjó, bazi ókkol héndilla golti. Golti yían bilkúl no goijjó. Ziyánor zoriya tuñí yó toba óiba, hókkor jamatoré toba goríba, fura Rohingya koumoré toba goríba. Uciyar, ó Rohingya koum uciyar. Social mediar maze añárattú mone hoó de endilla hotá, mon mani ham. Jozbator maze aiyóre de asé añára, ziyánor zoriya nuksan óibo añárar jamator uore, yían añára no goijjúm. Allaye no gorábok. Lekin ducmoni goré de ítarare Allaye hedayet gorók, musolman óiyoré munafik goré de ítarare Allaye hedayet gorók, ítarare gali no diba. Ibá wokto ibá, ibá behesa bisi goré de wokto no. Hálot oinno koumor tonzim uzu só. Mog bagire Rohingya uzu support goijjé. Aijja hé Mog bagir uore ki foijjé só. Duniyar nozor ai foijjé. Duniyar torfóttu fecar ai foijjé. Hotá buijjó, etolla hoóidde ó Rohingya koum ókkol uciyar, uciyar sáñte ham goijjó, demagor sáñte ham diyó, ham goijjó, Allaye demag di diyanore ya estemal goríba wokto. Demag ola, akol bon, buzóiya, uba rakó, zibáye musibotor woktor maze demagore, sóiyi demagore estemal gorí fare de, íbare hoó de akol bon, íbare hoó de siyasotdar, íbare hoó de buzóiya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíyore ham goríbolla toufik ata gorí douk. Zennúa ruzallá siyari tulér, ibát hók ada gorón noó. Ruza fúrai zaiyói mani ar hók ada nogoríba de né? Tuñí Ruáingga hoódde noó né? Tuñí kolma foijjó de noó né? Allaye hókum goijjé de yían, Allar nobiye zennán dahái diyé yían, tuñí kolma foijjó de óile yían tuñí ada goríbolla, nizor hók tuwaibolla gurúf ibár mazé aiccó de noó né? Toi eçé báiyain de nizor dine ki hoó de, nizor wotónor mazé hondilla hondilla hálot óiye de, beggún sokót dekódde noó né, náki tuáñttú sok nái, náki dekíbolla, buzíbolla akol nái de. Zedún báiyain eçé cámil óiye, beggúnoré ezzonoré ezzone hoibár hók asé. Kiyá, beggúnor maa bóinor izzot luthí félaiye, beggúnor din buzái félaiye de, nizor wotónor mazé nizor hók hári loi félaiye de étolla. Añára yó báiyain oinno gurúfor mazé dam gorí, e gurúfot dam gorí, e gurúfor mazé zaá diya foijjé, aijjó maa bafolla cúru goijjí de, dada dadilla. Nizor íba táigiyoi, nizor íba yó de bóri di zaiyum. Añárattú oinno gurúfo asé. Oinno gurúfor añárar memboro eçé e gurúfot aníyoré añára eid goijjí. Toi añárar gurúfor mazé hotá óde de keéngoríyoré añárar din Arkanor zobinor mazé kaim gorí fariyum, nizor báiyain hodún nizor din basaibólla, nizor wotón basaibólla zolor mazé giyé de, iínoré keéngorí doró gorí fariyum, añára mocuwara gorí. Toi añára zodi Ruáingga óile Allaye zaré zeddúr toufik diyé, Ó gurúfor mazé areggúa gurúf asé dé, íbar mazé hók ada gorí, íbar mazé yó zehón añára cámil óiyi, oinno báiyain diyó hímmot gorí muúmikká aibólla nizottú yó hoó foribóu. Incáalla aññí hók ada goríyum. Iín honó eçé gurúfor mazé nam loibólla noó. Zendin loiyúm nam iín Allar muúntu kiyamotor din hók loibólla añára ada gorí dé. Honó eçé añára manúic ibá endila dam gorér, ibá dhoóñr, ubá cóñço. Allaye zendin báiyain dé edún duk gorí, meénnot gorí, gurúfor mazé hár duniyattú zoma goijjé dé, kiyólla hoilé nizor din basaibólla. Ítara yó hácoror din Allar muúntu zai meénnot hodún goijjé dé nizor galottú hoó noforibóu, nizor jisime, nizor hár ekkán híssaye gobá dibou, hók goijjé né náki nahók goijjé. Toi añára musólmanor feçottú zehón óiyi, ar zonoré bórosa gorí iín gorídde noó. Ze Allaye añáráre banaiyé, é Allaye ibá añáráre zetúnor mone hoó étunor loizaiyé fare, aññí duniyar mazé ki gorídde iín dekér. Íbaré razi goríbolla hók ada gorí dé. Toi báiyain, ekkán ottór mosola soledde, eçé oinno hotáttu aró añáráttu mozbut ówa foredde, honnán hoilé añárár guijja zennúa Arkánor mazé zoimmé ibá aró muúmikká keéngorí loizai fariyúm, yián añáráttu báfa foredde. Toi báiyain, arekkán kilip hotá hoói zaiyum, yián lamba ói zargói hísabe arekkánor mazé incáalla ar hotún kessú hoiyúm dir.